¿Esto llaman fusil? Es un palo con herrumbre, dijo el oficial francés, sonriéndose con dientes blanqueados y guantes que no habían tocado barro. Son campesinos borrachos con navajas, remató, señalando a los tejados bajos, como si el pueblo fuera un chiste sin remate. Nadie en ese campamento lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar, y la calle que despreciaron les iba a morder las botas. La cámara se aparta de sus charreteras brillantes y cae al interior oscuro de una casa con cal desconchada. Hay manos tensas sobre la madera de una vieja culata, un tubo feo atornillado al cañón, la mecha protegida con trapo húmedo. La respiración llega lenta, comprimida, casi sin espacio. Un chiquillo reparte pólvora en cartuchos de papel de misa, y la mujer, con el mandil manchado de aceite, comprueba el nudo de una cuerda que cruza la calle entera. Nadie habla, solo el crujir de las vigas y el olor espeso de la pólvora esperando en los dedos. El viento trae el tintineo de espuelas y una risa fácil al pie de la plaza. Abren paso al águila, se oye, con la suficiencia de quien cree pisar alfombra. Esa confianza era pólvora mojada y estaba a punto de prenderse. Detrás de la contraventana, un viejo con boina apoya la mejilla en la madera fría del fusil heredado. Siente el hierro irregular del tubo añadido. Lo llama por su nombre como si fuera una bestia doméstica. El sudor le corre por las sienes con olor a sal y a miedo, pero sus manos no tiemblan cuando tensan el gatillo. En la oscuridad del portal, otro sostiene una jarra de aceite convertida en arma, una vela apagada junto a la mecha, esperando el momento exacto. Cada latido marca un paso de caballo afuera. Cada paso acerca la deuda. El choque llega sin trompeta. El cabo francés tira de la cuerda del picaporte y una puerta entera cruje como un hueso. Desde arriba cae una luz de tejas sueltas, piedras, clavos, y el aceite, ardiendo en el aire, le pega la llama al uniforme azul. El humo quema los ojos y la garganta, a la vez que un disparo corta el canto de una orden. La bala, lanzada por ese tubo feo, se incrusta en la charretera y la arranca con la carne. Los cascos resbalan en jabón mezclado con sangre. Los guantes blancos se vuelven negros. Un grito pide refuerzos que no saben por dónde entrar. La calle, que parecía una línea recta, ahora es una escalera de trampas, cuerdas a la altura de la espinilla, puertas que se abren para escupir fuego y se cierran con barrotes. Nadie en el suelo español avanza gratis. Llevaban meses diciendo que aquí todo se doblaba. Venían de desfiles interminables en suelos lejanos, con uniformes planchados por el miedo, y pensaban que en esta península el mapa era obediente. No entendían este suelo. El primer rumor creció en Madrid, cuando un pueblo sin permiso decidió que nadie tocaba a sus mujeres ni a sus costumbres. No empezó en un despacho, empezó en una puerta tirada abajo y una navaja que no retrocedió. El invasor juraba honor imperial, pero la calle no escucha juramentos, escucha pasos. Por los caminos venían columnas confiadas, creyendo que España era un trámite, y a su paso se despertaban pueblos enteros que no sabían desfilar pero sabían esperar. La pólvora tenía olor de pan viejo, el hierro pesaba, las manos dolían, pero el fuego salía igual. En Madrid, un oficial francés golpeó un aldabón con el dorso de la mano y escupió: «¡Chusma!». La risa le nacía fácil, como la espuma del vino derramado en una mesa ajena. Esa risa estaba contada. Dentro, 4 vecinos se repartían miradas y tareas. Uno sostenía un astil lleno de clavos que había sido el palo de una lámpara. Otro, descalzo, había untado jabón en los peldaños para que el primer paso enemigo fuera el último. Una mujer rezaba en seco, con los ojos abiertos, vigilando la mecha que ya casi besaba el aceite. Al abrirse la madera, el mundo se volvió estrecho y caliente. El aceite chisporroteó en el pecho del primero, el humo se agarró a la garganta del segundo, y la navaja entró donde el uniforme no protegía. La escalera triunfal que esperaban se convirtió en agujero negro. Los caballos intentaron galopar hacia atrás, cruzando un arco que se volvió boca de lobo. El sargento intentó alinear a sus hombres y solo recibió piedras desde las ventanas, agua hirviendo desde un balcón, una escopeta de caza disparada a 3 pasos
que le arrancó el sombrero y la soberbia. El sonido de un tambor lejano se volvió inútil contra el ritmo de los golpes. La orden «carguen» se ahogó en los dientes de un muchacho que mordía cartuchos con prisa. Un cura viejo alzó la madera de una imagen rota y la clavó como una maza. Cuando por fin entraron más soldados, la calle estaba quieta como un animal que ya cazó. No era una victoria de desfile, era otra cosa, un aviso. Ese día entendieron que España no se arrodilla. En Zaragoza, un mariscal miró las tapias de adobe y sonrió con desdén. «Soplen y caerán», dijo, convencido de que la ciudad era un montón de barro sin memoria. Nadie alrededor suyo presentía que ese barro se volvería piedra en sus botas. Dentro, los cañones se alimentaban con campanas fundidas, santos convertidos en plomo y acero, que sudaba lágrimas candentes. Las manos de los albañiles curaban heridas de muro con barro y sangre. Los niños llevaban agua que sabía a humo y hierro. Las mujeres ataban heridas con trozos de mantón. Cada esquina era un juramento sin voz. Por la noche, las calles olían a cera gastada, a piel húmeda, a pan tostado sobre brasas pequeñas. Nadie dormía, nadie se rendía. Las sombras repasaban rutas a tientas. La primera brecha no fue entrada, fue trampa. Cuando los franceses asomaron el morro de un cañón por la grieta, una lluvia de piedras, maderos, sacos y un tiro pensado les cerró la boca de fuego. La pólvora quemaba los ojos y la garganta, pero nadie soltó la defensa. Vinieron con escalas y las escalas cayeron con hombres todavía agarrados, uñas clavadas en madera, gritos que se volvían silencio abrupto. El arrabal entero se convirtió en palmo a palmo, un duelo de metros pagados con sangre. Cuando la peste empezó a oler a establo en verano, Zaragoza siguió disparando. Los uniformes azules ya no miraban con superioridad. Miraban el suelo buscando una sombra que no mordiera. «Honor imperial», decían. Aquí, la honra se medía con los nudillos blancos apretando una vara. En el sur, los olivares parecían paz, pero eran dientes. Un general francés miró los campos de aceite como si fueran un mantel donde servir su victoria. «Campesinos no saben formar», dijo, ajustándose el cinturón con desidia. Esa frase tenía fecha de caducidad. En los pueblos cercanos, los hombres llenaban odres de agua con manos agrietadas. Los herreros afilaban bayonetas con piedras que olían a chispa. Los muleros aprendían a mover nubes de polvo para engañar al ojo enemigo. Un oficial español, cansado pero firme, pasó la mano por la culata. Sintió la madera caliente del sol y el peso exacto de su deber. Los tambores no eran perfectos, pero el ritmo nacía de la planta del pie que conoce el surco. El calor pegaba como una manta mojada, y aún así, se formó la línea. El choque en Bailén fue una pared de fuego contra casas de aire. Las columnas francesas tragaron sol como cuchillos, y cada paso les chupó agua de los huesos. Nuestros hombres, curtidos en sed y polvo, mantuvieron el pulso. No retroceder. La pólvora se hacía grumos en la boca, pero el cartucho se mordía igual. Un tambor joven llevaba el compás con manos que sangraban, y cada descarga derribaba soberbia a distancia de bayoneta. Los franceses intentaron cuadrarse en su manual, y el manual se les incendió en las manos. Cuando el sol estuvo a plomo y la sed era animal, una bandera blanca titubeó. La superioridad de papel se mojó en sudor y miedo. El rumor se volvió certeza. Se rendían. En España, un invasor hincaba la rodilla delante de campesinos que olían a aceite y hierro. Después de esa rendición, los caminos se volvieron cuchillos curvos. Un capitán francés, con pluma en el sombrero, se burló en una venta. Bandoleros, ratas de monte. Creyó que las sierras eran un decorado. Esa arrogancia iba a dejarlo sin sueño. Arriba, entre alcornoques, los hombres de piel de sierra preparaban el recibimiento. Un caño de trabuco cargado con clavos y piedras, sogas tensadas entre troncos, mulas con petardos montados en los lomos, y silencio, mucho silencio. Las manos estaban sucias de resina y tierra, pero firmes. Los ojos contaban el paso del viento. Un pañuelo atado al tronco marcaba la línea invisible. El polvo de la calzada anunció a la presa antes de verla. En el monte, la paciencia es un arma más. El primer tiro fue un estampido que sacudió pájaros. El plomo,
hecho de restos, se abrió como una boca hambrienta a 5 pasos. Los caballos frenaron y masticaron miedo. A un lado, un tronco cortado a medias giró y se convirtió en ariete. La cuerda que cruzaba el camino atrapó botas y orgullo. La pelea fue a mano de uña y hierro corto. El olor fue una mezcla agria de sudor rancio, pólvora y cuero mojado. En minutos, la columna quedó deshecha, cartas imperiales tiradas sobre el polvo, sellos rotos, el mapa convertido en mantel para la sangre. Desde entonces, cualquier silencio en la sierra les sonó a emboscada. Cualquier vela encendida en una venta era una señal que los ponía a temblar. La noche ya no era descanso, era juicio. Gerona miró al enemigo con las ojeras de quien no se rinde. «Rendíos, no hay pan», gritaban desde las trincheras francesas, con la falsa compasión del que piensa que la necesidad doblega. Aquí, la necesidad afila. Dentro, el pan era sombra dura, el caldo sabía a hierro viejo, y el aire a humedad cerrada. Las piedras de la muralla tenían heridas tapadas con pedazos de otras piedras, como cicatrices remendadas a martillazos. Los cirujanos trabajaban en mesas de madera negra, y la sangre se secaba en bordes de tina. Aún así, las guardias cambiaban con disciplina de terco. Las campanas, calladas, vigilaban el cielo. Las velas eran contadas como munición. La ciudad entera respiraba como un pecho enfermo que no se rinde. Cuando los franceses redoblaron el fuego, la tierra misma tembló. Las granadas arrancaron trozos de claustros y perfumaron el aire con un olor a yeso y ceniza. Y aún así, cada brecha se volvía pared, cada rasgadura, costra. Por las noches, los albañiles levantaban con manos hinchadas lo que el cañón destrozaba de día. En una esquina, una niña pasó munición de mano en mano, con el rostro tiznado como máscara. El hambre se sentía en el peso de los cuerpos, pero no en la mirada. Del otro lado, el invierno hizo su trabajo. El honor imperial tiritaba bajo capas que no alcanzaban. La disentería no entiende de águilas. Se marcharon sin trompetas, con la cabeza pesada, dejando tras de sí una ciudad que sin fuerzas no se arrodilló. En Cádiz, desde tierra firme se rieron. «Isla de cobardes». «Pronto caerán», dijeron, señalando con desdén los cañones que miraban a la bahía. No supieron que el mar aquí es aliado y cuchillo. En la isla, el salitre se metía en la piel como recuerdo. Los artilleros españoles, con la camisa pegada por sudor y brisa, midieron distancias con ojos de pescador. Las cureñas crujieron como barcos viejos, y las bocas de hierro respiraron humo. El viento llevaba el olor de algas y pólvora hasta el campamento enemigo, y una chispa bastaba para encender pavores. Las baterías no callaron, de día ni de noche. Las manos con callos hicieron puntería en silencio, como quien lanza redes, seguras, discretas. Un tiro de bala roja convirtió en hoguera una pieza enemiga. La arena se calentó tanto que quemaba a través de las botas. Los franceses intentaron cruzar por donde el agua parecía baja, y el lodo les tragó las piernas hasta las rodillas. La marea, terca, se llevó tablones y planes. La ciudad sostuvo el pulso con un rumor de tambor amortiguado por paredes bajas. Desde el otro lado, querían imponer silencio. Recibieron ecos de acero. A cada intento, la respuesta era precisa, fría. En esa costa, el invasor dejó de dormir tranquilo. Entendió que no era un puerto, era un muro de sal y voluntad. En la distancia, la línea española no se movió una pulgada. Hubo pueblos donde el oficial francés entró con botas altas y exigió cena caliente. «Para el emperador», dijo, sin mirar a los ojos. La mesa se puso, sí, con pan duro y mirada fija. Nadie entonces se reía. La risa se había gastado en otros patios. Al anochecer, una espada descansó en la pared como si fuera de la casa. El vino sabía a uva con paciencia. El oficial dejó su guante con displicencia sobre la mesa. No vio la cuerda que los mayores ataron al poste del corral, ni la sombra del mozo que dejó una trampa abajo del umbral. La puerta cerró de golpe como boca, y lo que había sido cena se volvió ajuste de cuentas. La dignidad de la cocina se volvió arma. El ruido de la silla cayendo tapó el primer golpe. El olor del puchero, aún caliente, se mezcló con el de cuero sudado y miedo repentino.
Hubo forcejeo, muebles que perdieron patas, cucharas que rodaron con estrépito. Cuando todo terminó, el silencio no fue paz, fue juramento. Al día siguiente la columna encontró el puesto vacío, la mesa arrimada, unas migas de pan y un suelo con marcas. Ningún parte oficial lo escribiría, pero se quedó en los huesos de todos. Aquí, hasta la mesa resiste. El invasor empezó a mirar cada puerta como si escondiera un lobo. Empezó a dormir con los ojos atados por dentro. Comprendió que España era un animal sin jaula. En el norte, la lluvia enhebró los días, y una lengua de barro sostuvo la frontera. «Correrán al saber quién manda», dijo Soult, mirando el Bidasoa como si fuera un arroyo obediente. Ese río le enseñó otro idioma. Al amanecer de San Marcial, las nubes bajaron tanto que uno podía tocarlas. Los gallegos apretaron los mosquetes húmedos con dedos helados. El barro hizo succión en las botas, y cada paso era un contrato con la tierra. Las bayonetas brillaron poco, más bien amenazaron a oscuras. El olor era una mezcla de humo frío y lana mojada. No había teatro, había espera. El enemigo avanzó con su tambor orgulloso, y la colina respondió en un idioma de piedra. El choque fue sin adornos. Un disparo, otro, un silencio breve, y luego el empuje. La lluvia pegó las casacas al cuerpo, el acero al hueso. El río habló con voz gruesa, y los franceses escucharon cómo la corriente les quitaba tierra de debajo de los pies. La línea española, enlodada hasta las rodillas, no retrocedió. Se mordieron los dientes, se dijeron nombres de sus casas en voz baja, y aguantaron. El humo quemaba la vista, la garganta ardía, pero el pulso no mintió. Cuando por fin cedieron los de azul, no fue por un grito, fue por el peso metódico de un país cansado de obedecer a extraños. El Bidasoa, testigo, se llevó la soberbia río abajo. En cada valle, la memoria crecía como hierba que rompe piedra. Los franceses aprendieron a caminar con paso corto, con el cuello girado, temiendo la sombra de un campanario. «Honra imperial», repetían, pero evitaban encender velas grandes en la noche. Los puntos de luz los delataban, y la oscuridad española tenía ojos. En una ermita, un farol mal colgado marcó a un destacamento. La respuesta fue rápida, seca. Después, nadie osó alumbrarse sin mirar 3 veces. Las cartas se leían a la luz de brasas cubiertas, las órdenes se dictaban a media voz. La noche, que antes era escenario de bailes, se volvió un terreno de guerra minucioso. Se fueron con miedo de su propia luz. La guerra no era una línea, era un enredo de caminos que mordían. Por la Mancha, un zapatero hacía suelas y escondía pólvora. Un maestro de escuela contaba conchas y tiros. Una anciana guardaba en el horno un fusil viejo envuelto en saco. Los franceses pasaban con uniformes impecables, pero los ojos ya no eran soberbios. Eran calculadores y cansados. Cada carreta, cada pozo, cada sombra, era posibilidad de emboscada. Un sorbo de agua podía llevar noticia. Un pañuelo colgado no era casualidad. En ese laberinto, aprendieron que España no se rendía. Se organizaba a su manera, sin ruido, con los dientes apretados y la espalda recta. Hubo asaltos a convoyes que empezaron con una tonada de pastor. Un muchacho silbó una melodía que parecía nada, y la columna aflojó el paso. La segunda estrofa trajo un estampido. Las mulas se espantaron, los cajones se abrieron como sandías, y el oro imperial quedó esparcido como granos de maíz. La tierra tragó lo que pudo, y el resto se lo llevaron manos callosas que sabían cuántas balas compraba cada moneda. La respuesta francesa fue brutal, pero llegó tarde al seto vacío. El campo se cerró tras los pasos como agua. Aprendieron a mirar los arbustos con respeto. Aquel silbido quedó clavado en sus oídos como un problema sin solución. En los puentes, la madera crujió como si recordara. Una patrulla francesa se detuvo ante unas vigas negras. «Cruza tú», ordenó el oficial, sin querer mancharse el empeine con dudas. El primero dio el paso y la tabla gritó. Debajo, el río había crecido con paciencia. Una cuerda tensada soltó su nudo, y la mitad del paso se vino abajo con un ruido de monstruo masticando. Los que cayeron no gritaban por miedo a tragar agua y vergüenza. Desde los juncos,
2 disparos finales completaron el trabajo. Ese puente, que era puro suelo hace una semana, se convirtió en aviso. Aquí el paisaje piensa. Y piensa en voz baja. En Castilla, el cereal alto dio cobijo a los que sabían agacharse. Un coronel francés habló de trigo como de decoración. Nos tapa, pero no amenaza, dijo. El primer disparo le corrigió la frase. Detrás de cada espiga había ojos. Las balas salieron como chispas de una piedra golpeada, cortas y precisas. El aire olía a polvo seco y a hierro caliente, y el sol pintaba sombras rectas que se confundían con piernas. No hubo cargas gloriosas. Hubo miedo aprendido, que se quedó pegado como granito a la garganta. Cuando el coronel cayó, su sable chocó con la hebilla y sonó a campana pequeña. Nadie se atrevió a recogerlo enseguida. El trigo, testigo, se meció como si aplaudiera con brisa. En las montañas, la nieve amortiguó gritos y pasos. No pueden seguirnos aquí, dijeron, confiados en su técnica de marchar milimetrada. El frío de aquí tiene memoria y toma partido. Los españoles caminaron a ras de roca, con alpargatas nevadas, mordiendo el aire como pan duro. El aliento humeaba y el silencio era un cuchillo que cortaba claro. Una huella de cabra marcó un paso donde no lo había, y por allí se colaron como agua entre los dedos. Al amanecer, una cornisa vomitó piedras sobre la columna azul. No se vieron venir la montaña, como no se vieron venir al país entero. Bajaron con cuidado, dejando atrás orgullo congelado. Hubo noches en que la vela se apagó sola por miedo. Un capitán, temblando, mandó cubrir faroles con mantas para no atraer plomo. «Apaguen esa luz», susurró con voz rota, como si el resplandor llamara fantasmas. Se fue escribiendo una liturgia de oscuridad. En las casas españolas, en cambio, se encendieron velas en altares pequeños, y la cera goteó sobre mesas con migas. La luz fue íntima, obstinada. Afuera, el enemigo cayó en la ironía. Llegaron con honor que quería brillar, y se marchaban temiendo cualquier chispa. La noche española no era suya, y no aprendieron a habitarla. Nosotros sí, y eso les pesó como armadura mojada. Las aldeas con olor a humo de encina escondieron tesoros que no eran oro, rutas, pactos, fracasos convertidos en lecciones. Un francés levantó un mapa y escupió: «Tierra de salvajes». La tierra escuchó, y su respuesta fue una tormenta lenta. En los portales, un perro ladró 3 veces, señal. En la era, una criba apoyada boca abajo, advertencia. En el río, una cuerda cruzada a ras del agua, trampa. No eran libros, eran señales guardadas en la piel. Con esa gramática de campo, la gente común tejió una red sin cuarteles. El invasor cayó en ella como mosca engreída. Se sacudió. Sí, pero se cansó antes de romperla. A veces el cuerpo a cuerpo olía a vino agrio y hierro. Un soldado francés hizo un chiste sobre navajas y castañuelas, y un vecino le respondió con la hoja corta que sabía dónde entrar. No hubo honor de desfile, hubo respeto ganado con sangre caliente. La madera de las puertas quedó marcada por bayonetas, y las paredes guardaron balas incrustadas como lunares. Los patios olieron a cal viva y a miedo, ese miedo que se mastica, que no paraliza, que empuja. «No retroceder», se dijo con dientes apretados. El chiste murió en la boca del que lo hizo. La castañuela que sonó fue el chasquido de una culata al encajar cartucho, y el silencio después pesó más que cualquier discurso. En los caminos, los franceses empezaron a pedir guías. Pensaron que con dinero comprarían seguros. Olvidaron que aquí la lealtad no se alimenta con monedas, se alimenta con memoria. Un guía los llevó por veredas que parecían atajos y eran callejones. El sol se escondía antes que ellos. La sed apretó. La hierba cortó las pantorrillas. Al final del tercer día, el destacamento encontró una garganta de piedra y, al fondo, el brillo puntual de un cañón escondido. El primer disparo fue seco, en el centro. El segundo hizo tambalear un caballo. El tercero apuntaló la lección. «Honor imperial», susurraron con amargura, y el valle contestó con eco: «Aquí mando yo». Donde hubo conventos, hubo pólvora. No era contradicción, era supervivencia.
Un fraile habló en voz baja, como quien reza, y repartió mechas. Las manos encallecidas de los fieles se convirtieron en cadena de suministro silenciosa. Un santuario guardó bajo el altar un barril de pólvora con olor a azufre viejo. Cuando vino el momento, la campana no fue llamada a misa. Fue señal para abrir una emboscada. El sonido fue igual de sagrado. Los invasores cruzaron el zaguán con desdén y salieron sin nada en los bolsillos y con miedo nuevo en la nuca. Aprendieron que lo que parece sumiso aquí, muchas veces, solo está escuchando. Las ciudades que se rindieron poco al principio aprendieron a no soltar bandera. Cádiz, Zaragoza, Gerona, Madrid, no se arrodillaron aunque el hambre apretara y la peste mordiera. En los patios, las banderas improvisadas se cosieron con hilos duros, manos temblorosas, y se sujetaron con nudos que la lluvia no pudo soltar. Los inviernos olieron a leña húmeda y desesperación controlada. Pero la línea no se rompió. Los franceses escribieron partes largos, con palabras bonitas, y luego se miraron a los ojos en las noches y no se creyeron. Aprendieron a odiar nuestra calma. Aprendieron a temer nuestro silencio. En una venta de Extremadura, la leyenda nació como nacen las cosas aquí. Despacio. Un oficial pidió candela. «No encendemos», dijo el tabernero, limpiando el vaso con un paño que olía a vinagre. «¿Teméis a la oscuridad?», rió el francés. «No, la oscuridad le teme a esta tierra cuando la mira». Esa noche, nadie encendió. Afuera, las sombras se movieron con paso domesticado por siglos. Un tiro seco apagó la soberbia y la lámpara que el enemigo escondió a medias. Desde entonces, contaron que España les enseñó a caminar sin luz, a hablar despacio, a masticar órdenes, y lo peor, a desconfiar de su propia sombra. La retirada no fue un desfile de retorno, fue un rosario de cansancio. Las botas, antes lustrosas, se abrieron como bocas. El cuero se llenó de barro español, ese que no termina nunca de salir. Los muertos quedaron donde caían, con la mirada clavada en un cielo que no los reconocía. Los vivos pasaron por pueblos que ya no sonreían ni gritaban, miraban. 2 mujeres lavaban ropa en el río y no levantaron la vista. Fue peor que un insulto. A cada paso, el honor imperial perdió una pluma. A cada valle, el viento les devolvió su propia frase, pero torcida. Aprendieron la humildad tarde, con el pecho abierto y la garganta seca. Nuestros campos guardaron memoria. Los olivos susurraron historias de emboscadas a quien supo oírlas. Los ríos llevaban en su corriente pequeñas piezas de hierro redondeadas por el tiempo, recuerdos de tiros, promesas de que si volvía a sonar el acento extranjero, volverían las manos firmes. El olor a pólvora tardó años en irse de algunas piedras. A veces, cuando se mojaban con lluvia, ese olor volvía, como si la tierra misma respirara pasado. Las canciones que se cantaron entonces no hablaban de héroes de retrato, hablaban de vecinos con nombres cortos, de virtudes ásperas. España se dijo a sí misma que era peligrosa cuando la forzaban, y se lo creyó. Hubo traidores, hubo miedo, hubo peleas entre hermanos. No escondemos la suciedad. Pero hubo una línea que no se cruzó: someterse al extranjero como si no costara. El que se prestó, pagó. El que se escondió, al final miró a los ojos a un vecino de vuelta del monte y bajó la cara. Los franceses quisieron usar esas grietas, convertirlas en trincheras. No les dio tiempo. La geografía social de España es caprichosa. Pero cuando le pisan, se vuelve roca. No se doblegó la gente de pueblo. No se dobló la dignidad. Y con eso bastó para torcerles el mapa. En el Mediterráneo, las calas pequeñas fueron puñales. Una lancha creyó que la costa era amable. Vio una playa y pensó en descanso. La marea dejó ver piedras que antes no estaban. Las manos les salieron del agua con cuchillos de pesca y brazadas seguras. El ruido de las olas tapó los gritos, y el viento se llevó las órdenes. Las botas mojadas pesaron el doble. El honor no flota cuando la sal se te mete en la lengua y te quita palabras. Se marcharon dejando anclas y vergüenzas, y entendieron que aquí hasta el mar tiene carácter. El recuerdo de las ciudades incendiadas por el invasor se volvió rabia fría.
No una rabia que se derrama en el primer choque, sino una que se guarda para usarla cuando duele. En ese dolor se templó el acero de los que salieron de sus casas a pelear sin saber términos, sabiendo solo lo justo. No pasarán. El humo de los hogares quemados no se olvidó. Acompañó cada emboscada, cada ráfaga de perdigones, cada nudo hecho en una cuerda que iba a tumbar un jinete. La justicia no fue de papel, fue de campo abierto. Y la cobraron con intereses. Al final, cuando cruzaron la frontera hacia el norte, el viento les pegó en la cara con otro idioma. Dejaban atrás una tierra que no los quiso. Un soldado encendió una vela para despedirse de un amigo caído. El sargento le pegó en la mano. «Apaga eso. Nos verán». Fue el resumen de su aprendizaje tardío. Entraron con la cabeza alta y salieron mirando el suelo, temiendo su propia luz. Dejaron en los caminos restos de equipo, pedazos de sí. Llevaron en la ropa el olor persistente de un país que no se les fue de encima. Y España, con la respiración honda, se quedó en pie, mirando el horizonte sin encender grandes luces. No hacía falta. Ya todos sabían quién mandaba aquí. Los pueblos barrieron su polvo y contaron sus ausencias en voz baja. Se colgaron los fusiles improvisados de vuelta en clavos viejos, y las navajas se lavaron en pozas de agua fría. Las campanas volvieron a sonar como se debe, para nacimientos y para muerte, no para emboscadas. Pero cada sonido llevaba dentro otro, como un eco secreto. El país supo que lo que había hecho no era un accidente. Era su manera de existir cuando lo llaman a humillarse. El invasor dejó de reír. España siguió en pie. Y aunque el humo se fuera de las plazas, quedó claro algo que no se borra. Aquí no se entra gratis, y el que entra aprende a temer hasta una vela.